যতন লামজুgo khabang taktai bukok song koktomani ani mangplio angnor logo tongo jiten khabang takko bukok song norok saiman na Tripura hasao tabu bahai jeng jalanglai tong Tripura hasao bumusuk ke jeng jalanglai tong kha norok saiman na mangplio norok nugui man kana Facebook rogo YouTube rogo norok nugui man kana je Tripura hasao wati wama bai busuk jaga bo jaga wo busuk jora tei tera ui tong bai kha abno na angni norno tini update nai khabang taktai buksong tabusu dora bahai tamangui tong Tripura hastewo abagai norok puilan simeng paitha dora o bidino choya buinai tong di tei norok o channel subscribe khaya kong ke subscribe khaina di tei sak siming ta nai di buino bo khunuk di o channel ni bising tei o norok ni video share khaimani bising tei joto lokorok nugui manate ke norok o bidino share khadi khabang taktai bukok song jeng KOKTWMA saiman matei tabukswk jora bahai update ongui tong abarona angkini norno phokai sanai tabukswk jora khabang taktai bukok song owati wama bai Tripura hasteo khoroksini borok thwikha 7 jona borok thwikha bahai ke thwikha abarona ang norno sanai bo jaga thwikha ang bo sanai tabukswk jora khoroksini borok thwinai langma chokha langma arikha hanai KOKTWMA o saiman kha huileo kasai pekya telemura amsani champlai kamio khoroksa bisi sidok omoni sarai dine depurma mungai bo thangnai puila wati wamani hor thanayo no bini nogare ne ha kwa geinai nog bu baikha tei bono o habai kubululei tongma bai bini langma arikha hawa phobdagai bo bini langma chokhanai nai जों KOKTWMA saiman kha o KOKTWMA na khana wainai mantri Onimesh Deborma bo thangai sokha borong nukhunga tai borongni nukhungni borokno chubachu khainai tai langmano to kifele remeya piaba haban phasitei je mansa chubanai sai kabkha mantri Onimesh Deborma aboni loge baksha mantri Vikas Deborma thangka tai borokno khairakma tai khakhamai yapharka tai thwi thangnai Dinesh Debormani mang eba khaba hola khakchama mangthung kaitoni rahabani manthung nei sanoi mantri Vikas Deborma bo khakhama yapharka aboni baksha habangni phaising tei Dinesh Debormani mangpili eba khaba kthei noto langma rui ki phili remenya abagai haban phaising tei je mansa chubanai haban phaising tei rang 4 lakh chubanai ni saka tai nok deramani bagai rang 1,20,000 chubanai ni sai khanarka mantri Vikas Deborma tei telemurani amchaini kurung thayo je lama kuagai tongi tongbaikha lukurok jungjalungi tongbaikha abarang lubo daitino nornai ni mantri Vikas Deborma sai khanarka abo bebaksha khamang taktai bukok song tabukswk jora lama rok deramani abakaba national highway rok derabai mani abonobo nornang sanai tabukswk jora sabrum ni siming Agartala phaimani national highway road abakaba lahar kotor abo mono ganawo kuaginai bebagno thangi thangbaikha katha tei bebag kuagai thangbaikha abagai sabrum ni borok Agartala phaising phaiman liya Agartala ni borok sabrum digi thangi malia ngoi tongkha khabang taktai bukok tabukswk jora je update manmatei aboni agolo Maharani ni siming Udaipur phaijanai lama bebagno buphang kalai lahar kasaro buphang kalai derawai tongbaikha miaphoran simingno khabang taktai bukok lahar kasaro buphang kalai bai lukorok yang ni borok yang thangi malia yang ni borok yang thangi mayang tongbaikha abo bebaksa khabang taktai bukok Udaipur ni siming kakrobo ni lama bo bebag hakwa geinai sabrum ni lama haken kwa geinai yang ni borok yang thangmayang ui tongkha tabukswk jora KOKTWMA saiman matei abukswk jora no je khabang taktai bukok lahar deramani tabok phaidi lukuroni tamutam derakha abono tui salainai nukjakha kwbangkokno South Tripura o eba khaba bilaina amchai sabrum amchai eba khaba Julaiburi amchai rogo bebagno tui lomuinai lukurokni nok nukhun bebag bai thangbaikha tai mukhutung mai kaijak rok aborok bebag derabaikha tangike kwbangkokno South Tripura o abhai wngkha ke nor saimana Tripura hasteo kwbangkokno South Tripura phaisingno nodi kotor eba khaba kwbang tongpu o abagaino aroni tuirok bebag lomuinai bebagno kwbangkok jagao no lomuinai deramung derabaikha
Norok nugi man kana mia thangnai shala mantri suklacharan bo bini baithangni amchayo bo tam deramung derakha bo bini sak baithang okhori nai nekha tui bini sak kolop kha eba kaba kotok jora bini tui kai pheka mantri suklacharani bo abahai ke tabok lukuroni jungtalo nai tongo sak baithangno okhori naikha je lukurok busuk jungtalo kalai tong lukurok tabuksu dora kabang kungno dera kupkha yang nini monogat hindi soileng ta hindi ke telemora hindi yang korbuk ni siming yang jotonbari kabang kungno ayang ni phasingo dera mung dera baikha tangi ke gumoti tuisa tongmamba ebakma gumoti tui tongmamba abagai ayang phasingo kabang kungno khetopan thor ambagai no tui kabang kuk longmui tongkha moharani phasing rogo abal bagai khabang takotai bukok song gomoti ni diem saklekha je gomoti ni tui toruk aroni ban narungmaya ngrungui tongo dumbur ni je switch gate tongmani abo toruk ui toka je level tongna tongmani a level ni sile kuchu kakha tei abagai no diem ni bisingti saklekha je diem saklekha mia thangnai horono je dumbur tuima nodi eba khaba dumbur tongnai gana gini rogo je nok tangi tongnai joto wansa tripura eba khaba thuruksa tongui tongnai rok borok kisa kuchu khai eba khaba safety jagao nai tongdi hini demni bisingti saklekha je gomoti tuima tong gana gini tongnai eba khaba dumbur tuima wa gana gini tongnai aboro kisa kuchu khayo tongui tongbai gani tangi ke dumbuni tuima eba khaba dumbuni tui turuk boni level kuchuk kawai tongo turuk bangai tongo abagai no dumbuni gate phiogna nai tongo gate number 1 abo phiogna nai tongo abagai no kuchuk thayo kisa tongai tongbai hine diem bisingti saklai rakpani norok nugui mangkhana mangpli rogo aboni bakha gui tai gonda sora abhai besibak jotonbari gonda sora eba kheba silasori korbuk abhai rogo kabangkuk thayo tongi tongnai eba kheba udaipur haste moharani thai rogo kisa tuima gana ba norok tuima bo kisa hakchar tongdi hinai diyon bisitni saklai rajakmani aboni yagolo yang nai di north tripura south tripura abhai kobongma thaino tabok lukurongni banbai baikha lukurongni muikhtung dera baikha lukurongni mai kaijak aboro bebangno dera baikha tabok sana nungna kering tongbaikha khapangni takotai bukok song lukurongni haste ni CM Mantri Okra Dr. Manik Saha bo saklekha je o ati wama bagai deramung chubachu khaina bagai haban bisingti chaitogui tongo habang jesuk dakti doiman absuk dakti tonai tangengke wati jora ba tui joto jaga lomui tongman bagai malkhung yang khangima yang toka an bagai kisa leri mano abagai norok jottono hapangno nai tongdi cheri kisa naisingi tongdi je noron bagai dakti no relief khainai relief to bujangnai eba khaba chamung nung to bujangnai nei saikhanarka Dr. Sini CM Manik Saha tei abon loge bo Tripura haste ni joto school eba kheba office rono kholobire jeka thalaini bagai tangeke je wati ni obostha ajaga lukurok deramung derai tongbaikha an bagai no school rok kholobjaka tei office rok bo kholobjaka thalaini bagai aboni egolo khabang takotai bukok song yang nini deramung manbaikha joto jaga thayano abagai no norok emergency number jak tongo hapangni phaisingti norok emergency number no call khainai norok habang no sahar manu bojaga deramung derai tongbaikha bojaga tabuk chamung krei nungmung krei tongbaikha ang norno screen no emergency number nai norok o screen no call khainai norok ni deramung chubachu thani mano eba bojaga derakha aborong no soi mano habang no abagai khabang takotai bukok song Tripura haste bo tabukswk jora tuilo muinai tabukswk jora wati thangna bumung naya kho wati kereng thai phaiman bagai tabukswk jora keboni khe log dera baikha keboni kheba muikhtung kaijak eba kheba mai kaijar oi dera baikha keboni kheba ban bainai kusini bainai pukri bainai bebak no kosogoi tongbaikha keboni kheba mal mata kosogoi thangbaikha keba kheba tongthai chatai sikamai tongbaikha abusuk jora aboni yagolo yang para haste eba kheba para
para o simingya yang nini agoli kami o bahino omahai jengkal kapai tongbaikha je tongwi tongnai para nok roko tui bebak no lomui tongbaikha tei tong thai chathai kring tongbaikha tei boroni je agotola o tongwi tongnai MC roni bakhak tei bo nai tongo baike tui no daktei no sokormana bagai khabon taktai bukok sam nor saimana agotola o tangi asek tui tori tong tangi ke kamangkugno drain chikon eba kheba drain chikon ruis na man bagai no omahai jengkal agotola o nokheno building ke kotor tangi tongbayo kheba drain kheno chikon tangma bagai abtei tei kam ke lai somaya abagai agotola tui khungmani nukjakha kisa wati bakaino tabukswk jora agotala o omahai obostha tui tormani haike khabon takotai bukok song Tripura haso no puila lai buma kana je omushuk wati bawinai tui torbai para amtaroko deramu dera paikha norok omahai teibo update mana bagai khabon takotai bukok song norok puilen sibing paitha jora choyawai nai tongma bagai bele hambai tei norok channel no subscribe khaya kongke subscribe khainadi tei o video no teibo kabang share khadi jate sini borok teibo kabang kogno saimana bagai je bahike borok daktin dera chubu manai eba kheba dera muni katimung manai abagai norok screen no jak number bo call khai sai mano call khai ne norok norni emergency number jak tongo ajaga norok call khai ne habono saklai mano abagai khabang takotai bukok song norni mobile charge kri hingka ke norok power bank ba charge ready eba kheba naroni je mobile charge tongi tongmani abono safety khairi tangi ke jese darao phano derao imano bagai hapano call khaina bagai nor mobile charge no khate tonbe salnai saltam current thangi phama yang mano kono jaga current khuti bai tongbai kha am bagai norni para amchai ro chungpharang kring mano abagai norni mobile no isa charge naroi tongdi tangi ke chini bagai update kabang tonga nango je jeng bahike norno update seimanai am bagai chaito tongo khapon takta bukok song pulen simang paitha dornai tomon bagai bele hambai tini bagai asono jotono hambai